Tuzing ah kan dihlak tein hmunkhat te ah thazaang lakṭi ding ah Baibal hmun hnih ah ka hon rel lai. A pakhatnak Johan Thawngṭha Johan Thawngṭha a ngan pali a hme 34 in 38 tiang ka hon rel lai. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zulh le a ka fialmi rian lim kha a si. Nannih nih hi hnu thlali ah rawl ṭuan a cu lai nan ti a si lo mei? Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zoh hmanh u. Rawl cu an hmin dih cang i ṭuan an cu diam cang khih. Rianṭuantu nih a ṭuan man kha a hmuh lio cang i zungzal nunnak caah khan rawl kha a pumh lio hna. Cucaah a tuhtu le a zuntu kha an pahnih in hmunkhat ah an i lawmṭi lai. Pakhat nih a tuh i pakhat nih a ṭuan timi bia cu a hmaan ngaingaimi bia a si. Nan ṭuannak a si lomi lo ah khan rawl ṭuan awkah kan thlah hna. Cuka ah cun midang nih khan rian cu an rak ṭuan i an rian ṭuanmi thawng cun nannih nih miaknak nan hmuh, tiah a ti. Johan Thawngṭha a ngan pakul a hme 21nak. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh, ka Pa nih a ka fial bantukin kei zong nih kan fial hna, tiah a ti hna. Tuzing ah kan dihlak in i ruahṭi usih ti ka duhmi hi mission rian cu Pathian nih a kan fialmi rian a si ti a si lai. Bawipa, na ṭhatnak vel hi a ruat mi hna nih na sin lawmhnak bia an chim zungzal ko. Ṭihnak, ṭihnung le. Tuzing ah Pathian nih damnak a kan pek i a tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin caan kan hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat i caan a ka petu hruaitu hna, ṭuanvo neitu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ko. Nihin kan ram harnak lungretheihnak karlak ah kan ṭhut kan dir ko lio sihmanhsehlaw Pathian nih hin a vel he a kan umpi zungzal ko i amah nih lam ṭha a kan hruai zungzal ko ca zongah Pathian a min kan thangṭhat ko. Kum thonghnih le kum hra lio ah khan thawngpang a rak lar ngaingaimi a um. Ma cucu Chile ram thawngpang a si i Chile ram hi suikhor an cawh tikah a caancaan ah thlakhat te hna vawlei tangah an um tawn ti a si. I voikhat cu ruah lopi in October thla ah vawlei a cim ciammam i vawlei nih a cimh hnawh hna tikah vawlei tangah minung 33 chuak kho loin an um. An nupi le an fale, an chungkhat le an sahlawh vialte ngaihchia mitthli tla in an um, an thi dih ko cang lai tiah thinphang thlalau in an um. Chile rampi zong a thin a phang. A lamkip in an i zuam i a si khawh chungin makha minung 33 khamh dingah khan an i zuam i vawlei vih a thiammi hna nih vawlei an vih i mengcheu tluk an vih. Mah hnu ahcun makha minung 33 an umnak te kha an va vih khawh. Le ca te an but i ca te kha macu vawlei an vihmi cun an thlak. Nan nung maw timi ca an ṭial. I a tanglei i ummi nih makha ca te kha an hmuh tikah e ca te an hon thlak he an ti. 33 ning tein kan nung ko tiah ca an hon ṭial ṭhan i macucu ca te cu cungah an lak ṭhan. An nung dam ko tiah thawng an theih tikah a lamkip in cu minung 33 khamh ding ahcun an i zuam i ramdang mi hna zong nih an hon bawmh hna. Mah tikah vawlei vih a thiammi nih vawlei a ngan do in an vih i plastic bawm an thlak i mah cucu chungah cun minung pakhat hnu pakhat in an chuah dih hna i 33 ning tein an chuah khawh hna. Chile ram an ram ning piin an i lawm i Pathian sinah lunglawmhnak raithawinak an tuah. Cu an tuah lio ah pastor pa nih a chimhmi hna cu nannih cu muihnak chungin ceunak chungah chuahmi nan si. Cucaah cun Pathian sinah lunglawmhnak chim hrimhrim ding a si tiah a rak ti. Cu lawng si rih loin a peh rihmi cu kannih Khrihfami zong hi muihnak chungin ceunak chungah chuahmi kan si tiah a rak ti. Nihin ni ah hin Khrihfami kan dihlak te hi muihnak chungin ceunak chungah Jesuh Khrih nih a kan chuahmi kan si i muihnak chungin ceunak chungah midang a chuah ve ṭhan ding kan si ti kha tuzing ah a pakhatnak ah chim ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih cu midang muihnak chungin ceunak chungah chuah dingah cun a kan fialmi kan si. Cucu Bawipa Jesuh Khrih kha Pathian nih a fial i cu Pathian nih a fialmi cu vawlei ah tlamtling tein a tuah i cu bantuk cun kannih zumtu zong cu ka Pa nih a ka fial bantukin nannih zong kan fial ve hna tiah a kan ti. Nihin ah hin zeiruang ah dah mission rian hi Pathian nih a kan fialmi a si tiah kan ti a si cun muihnak chung i a ummi minung hna kha ceunak chungah an phak khawh nakhnga dingah Jesuh Khrih nih a rak ṭuan bantukin nihin ah zumtu vialte hi muihnak chung i a ummi hna ceunak chungah an phak khawh nakhnga ding caah fial kan si. Cucu mission rian kan timi cu a si i cucu Pathian nih a kan fial mi rian cu a si. Kan Laitlang mission rian a rak ṭuantu hna kan zoh hna tikah minung pasarih an si. Nupa nupa in ramdang i a rami minung pahlei an si. Karen Asuchin ti bantukin Kawlram chungin kan Lairam ah mission rian ṭuan ding ah a rami minung paruk an si. Hi hna nih hin mission rian an ṭuan tikah hin Pathian rian, Pathian nih a kan fialmi a si ti lungput ngei in an rak ṭuanmi a si. Lamhlapi in American in kan Laitlang a har tukmi ram ah, a mui tukmi ram ah an rak rat tikah cucu Pathian nih a kan fial timi lungput he an ra i harnak kan tong lai ti an hngalh ko. Thihnak tiang kan tong lai ti an hngalh ko. Sihmanhsehlaw Pathian fialmi rian timi hi biapi tuk ah an rak chiah caah cu rian cu an rak thimnak a si. Thongkhat le zakua le kum riat i Laitlang i a rak, a rak rami Dr. Khup, Joseph Khup cu a thlahtu hna Khrihfabu ah a rat lai te ah a chimh hna an timi cu ka nung in hi Khrihfabu hi ka hon kiar ṭhan a si ahcun ka min rak ka let te u tiah a ti hna an ti. Na cucu Laitlang ah ka kal lai i mission rian ka ṭuan lai i thih tiang ka ṭuan lai tiah tinh buin tinhchih in a rak rat caah a si. Cucu missionary hna nih Laitlang a mui tukmi a muihnak hmun i a ummi hna ceunak kan phaknak hnga ding caah an nunnak pek tiangin an rak ṭuanmi rian a si ti kha kan hmuh. Carson atu le thonghnih le hlei riat ma si hlei kua ma si ai chinchiahmi nan um hnga maw Hakha an phak kha CCU ah a kan leng ve. I bia an chimmi lakah ka philh khawh lomi pakhat cu Atupa an timi pa nih a chimmi cu American in Rangoon tiang hi vanlawng in kan ra a ti. Zan khat zan hnih kan rau. Cun Rangoon in Kalaymyo tiang vanlawng in kan ra ṭhan. Kalaymyo in a thaizing ah motor ṭha taktak mi in Hakha kan rak tlung. Hakha zanlei sang ah kan phan. Cu hmanh ah cun kan ba tuk va si kaw. Hlanlio i kan pi kan pu hna Carson le Laura te Laitlang an rak rat ah hin zeitluk in dah an baat hnga ti ka ruah tikah hin a hlan i ka upatmi hna nakin Laitlang ka hon phak hnu ah hi siangbawi te hna i an tuar innak ka tuak ṭhan tikah ka upatmi hna hi a zual chinchin tiah a rak ti. Zeiruang ah dah cutluk a harmi cu an rak i thim kan ti si ahcun siangbawi te nih Pathian nih a kan fialmi rian bak a si tiah an rak ruah caah cu har cu tluk i a harmi rian cu an i thimnak a si. Hlanlio chan kan zoh tikah American in India Kawlram an phaknak hnga dingah timbawi in tilawng in thlanga thlaruk an rak kal. An ke in Rangoon in Mandalay in Hakha an hon ning khin nan mitthlam ah cuanter hna hmanh u. Zeitluk in thla a har la ti cu zawndomh khawh a si. Cucu Bawipa nih a kan fialmi rian a si ko tiah an rak ruah caah an i rak thimmi a si. Nihin ah hin cu missionary hna nih an nunnak pek in Laimi hna muihnak chung i a ummi hna ceunak chungah kan phaknak hnga ding caah an rak ṭuan i nihin ah kannih cu hnangam tein lunglawm tein Pathian kan biak khawhnak an theipar kan si. Cucu nihin bantuk HBA Mission Sunday ah hin cu missionary a kan thlahpiaktu Pathian cu thangṭhat lo awk kan ṭha lo. Cu missionary muihnak chungin ceunak chungah a kan chuahtu, chuah dingah thawngṭha a kan phorhtu missionary hna cu upatnak pek lo awk zong an ṭha lo. Nihin bantuk caan ah thangṭhat hna usih law cun muihnak chungah a tang rihmi kan u kan nau hna muihnak chungah a ṭhu diar rihmi hna an nun chanhchuah dingah ṭuanvo kan nei ti zong hi a thar in hngalh ṭhan dingah sawm kan duh ko hna. Jesuh nih fialmi timi hi biapi tuk ah a rak chiah ve. Johan thawngṭha palinak kan zoh tikah Samaria minu he chunling cingah an i tonnak kha kan hmuh. Bawi Jesuh kha Jerusalem in Galilee lei a kai pah a si caah a ba ve minung a si caah Saikhar khua pawng ah Jacob tikhor timi ah ai din i cu lio ah cun a zultu hna kha khuachung ah rawl cawk ding ah a thlah hna. Chun lingcing ah hawi sin hmanh ah ti a than ngam lomi Samaria minu a ra i Samaria minu kha Bawipa Jesuh Khrih nih a cawnpiak ti kha kan hmuhmi a si. Zultu hna an rak rat tikah khan kha Bawipa rawl rak ei cang tiah an auh tikah Bawi Jesuh nih a lehmi hna cu ka rawl cu a ka thlahtu duhnak tuah le a ka fialmi rian lim hi a si ee a ti. Zultu hna nih a dang rawl ei awk a nei rua tiah an ruah tikah a rak si lo. Nan theih lomi rawl ei awk pei ka neih cu tiah a ti hna. A fiangmi cu Bawi Jesuh nih hin a pa duhnak tlinter le a pa fialmi rian lim hi ti le rawl nakin a duh deuh tinak a si. Cucu nihin ni ah kannih zumtu hna zong hi Pathian nih a kan duhpiakmi, Pathian nih a kan fialmi rian ṭuan hi, Pathian nih a kan fialmi rian lim hi ti le rawl kan duh bantuk tein kan duh ve awk a si ti zong hi nihin ah a kan cawnpiakmi a si. Pathian nih a kan fialmi rian a si i Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi rian zong a si. D.L. Moody nih pa duhnak tlinter a harhnak kong bianabia pakhat a chimmi ka lung a ka suk tukmi a um i ka fapa Willie hi Willie kal ti hrai khat in va ka suah ta ka ti a hal ka ti. Willie nih ka huam lo ka duh lo a ti. Kha rannak in va ka suah ta ti hrai khat va ka suah ta Willie nih ka duh lo a ti. Tlawmpal ah Willie cu a kal i Willie nih hin mitsur a duh tuk ti a ka theih ti. Amah zong nih mitsur a duh tuk ti. Coka a va kal le a va kal le mitsur a bor ṭha taktak mi kha a hon put. Ka pa, mitsur hi ei a ti. Ka duh lo. Ti va ka suah kan ti lo maw? Tlawmpal ah a kal ṭhan. Mi nih theithu an rak pek le mah kha a hon put ṭhan. Ka pa theithu ka hon put hih. Ka pa theithu ei. Khoi ti cu na ka suah ne lo. Ti a suak ti. A pa theithu a hon put ko, mitsur a hon put ko nain a pa ka fialmi tisuah cu a tuah lo caah ka lung a ka lawmhter lo ee a ti. Cu bantuk cu Khrihfami zong he mi tampi kan um tawn a ti. Pathian nih a kan fialmi rian pa duhnak kha pakhatnak ah biapi ah chia loin kanmah duhmi tu kha biapi ah kan chiah tawn i kanmah nih a ṭha rua kan timi tu kha biapi ah kan tuah ṭheo tawn tiah D.L. Moody nih a ṭial. Nihin ni ah Pathian nih hi a duhnak hi mission ṭuan ding hi a kan duhpiakmi a si i a kan fialmi zong a si ti cu fiang tein kan hngalhmi a si i Bawipa Jesuh Khrih zong nih cu rian lim ding le a pa duhnak tuah ding cu biapi bik ah a chiahmi a si ti zong kha Baibal nih a kan chimh i fiang tein kan hmuhmi a si. Bawi Jesuh nih nannih nih hi hnu thlali ah rawl a za lai nan ti lo khi ṭha tein zoh tuah u. A hmin dih cang khih, a hmin dih cang khih ti kha a si. Le nihin ni ah hi kan ṭuan dingmi hi ṭha tein zoh tuah hna usih law atu ah hin kan ṭuan zukzuk a zat cang caan a si. Um sawhsawh awk kan ṭhat ti lo caan a si. Zei ruangah kan ti si ahcun nihin ni ah kan ram cu ral karlak ah harnak karlak ah a ṭhu a dirmi kan si caah zeitik ah aho kan thi lai ti kan i thei lo. Cucaah cun kan ṭuan zokzok a herh caan a si. Kan dihlak hi a ṭhu sawhsawh kho ding kan si lo. A rannak in kan ṭuan a herh caan a si. Cu lawng hmanh si loin kan pawng kan kam kan zoh tikah ralzaam mi tampi khua cu mui in an um. Mi tampi ti a lianh caah innlo chuahtak in khua cu mui in an um. Mi tampi hartong in lungrethei in khua cu mui in kan um lio caan a si. Hi lio caan ah muihnak chungin ceunak chungah chuahter dingah Bawipa Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi kan si. Khrihfami vialte hi fial kan si nihin ni ah. Cu muihnak. harnak chungah a ṭhu a dir ko rihmi chanhchuah dingah thlarau a tlaumi mi tampi hna chanhchuah dingah khuacimui in a ummi mi tampi hna ceunak chungah phakpi dingah nihin ni ah Khrihfami zumtu kan dihlak te hi nihin ni ah fial kan si. Samaria minu muihnak chungah a ummi kha Bawipa Jesuh Khrih nih a cawnpiak tikah ceunak chungah a um le cangka in a tuah hmasat cem bikmi cu khua chungah kal in cu thawngṭha cu midang sinah va chimh kha a si. A ṭhu sawhsawh ko lo. Amah nih ceunak a tinco tikah a muimi kha siaherhnak thinlung fakpi a nei ti kha kan hmuhmi a si. Nihin ni ah kannih Bawipa Jesuh Khrih nih muihnak chungin ceunak chungah a kan chuah ciami kan si tikah nihin ni ah hmunkip kakip ah thlarau in a muihnak chungah a um rihmi mi tampi chanhchuah dingah hmunkip kakip ah mission rian kan ṭuan. HBA zong nih a ṭuan, Khrihfabu kip nih a susei kip sen kip nih kan ṭuan. Nihin ni ah a ṭuan khomi, a hmunhma a kal khomi mi tampi an kal. A ṭuan kho ve lomi hmunhma tiang a va phan kho ve lomi nih a hnulei in thawhlawm kan ti khawh tawk cio in chaw le va in kan i tel. Thla kan cam, Pathian sinah fakpi in thla kan cam. A si khawh chungin Pathian ram kauhnak caah kanmah le sining cio in nihin ah kan i tel, kan i tel cuahmah. I nihin ni ah hin zohhmanh law hi mission caah thlarau a tlaumi caah har a tongmi caah a van a sangmi caah kan pek deuhdeuh tikah khan Bible nih zei a kan ti na chaw umnak ah na lungthin um lai a ti. Pathian sinah na pek deuhdeuh na pek deuhdeuh cun na thinlung hi Pathian sinah um deuhdeuh lai tinak si. Cucu a fiang bakmi a si. Pathian sinah na thinlung a um deuhdeuh lawng si lo mi tampi ceunak chungah an phak khawh nakhnga dingah na rak cawlcang deuhdeuh ti a langhnak a si. Cu lawng si rih lo nihin ah kan thlacamnak zong hi a rak biapi tuk. Mission field a ummi hna missionary tampi hna nih thlarau tlaumi hna Bawi Jesuh ke hram an phakpi khawh nakhnga dingah nangmah le keimah thlacamnak hi dakaw a biapi tukmi si cu. Cucaah cun kan thlacamnak hrimhrim zong hin a si khawh ahcun hi biakinn chungah missionary caah thla kan cam lawng hi si lo kan inn cio ah chungkhar pumhnak kan tuahnak cio ah pumpak thlacamnak kan tuahnak cio missionary caah thlacam hmang tuah hna usih. Cucu cucu nihin ni ah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi ṭuanvo a kan fialmi rian a si. Cu lawng si rih lo. Nihin ah kan Kawlram chung kan zoh tikah har a tongmi mi tampi kan um. Kanmah kan Laimi lila har a tongmi mi tampi kan um. Khuaci mui in lungrethei in vansang au in a ummi mi tampi kan um. Cu khuaci mui in a ummi vialte hna ceunak chungah an phak khawh nakhnga ding caah tam deuh in kan pek a herh caan zong a si. Kan kut kan samh deuh a herh caan zong a si i kan zumhnak hi kan kut a phak a herh caan zong a si. Caan tampi ah, caan tampi ah kan Khrihfabu, kan Khrihfabu hi sifak santlai lo har tongmi hna bawmhnak ah tampi thazaang kan chuah. Cucu Pathian a dawtnak thawngin a si. I kan Khrihfabu chung lawng hi si loin lamhla lamnai ah hin thazaang chuah kho usih law ti hi ka sia a herh ngaingai, ka sia a herh ngaingai. Kum 2015 Hakha kan cimh kah lio ah khan nan theih cio ko lai. Kawlram hmun kip ka kip in an rak kan zuan hnawh kha. Khrihfa lawng nih a kan zuan hnawh lo kha. Zumlotu tampi kan timi hna nih an kan zuan hnawh kha. Kawlram chung hmun kip ka kip in bawmhnak a phan kha. Nihin a caan tampi ah kannih Khrihfami hi pakhat khat thil har tongmi an um ti kan theih tikah kanmah Khrihfabu chung lawng ti bantuk kanmah Khrihfami chung lawng ti bantuk kan mission field lawng lawng ti bantuk tiang lawng kan ruahmi kha si hin lo in kan kutsamhnak hi kan zumhnak hi kan chawva hi lamhlapi a phak khawh ve i Khrihfabu hi midang nih an pekchanh khawh i midang sinah a phakter channel pakhat bantuk pekchanhnak caah channel pakhat bantuk kan si ding hi saduh ka thah ngaingai. Kan hnulei ah khan kan u kan nau hna khuafo bom vanlawng nih a kah hna lio ah khan a khuafo kan u kan nau hi bawmhchanh kan duh ngai hna aw khoika in kan bawmhchanh khawh hna hnga khoika in kan pekchanh khawh hna hnga tiah mi tampi nih an hal len khoika in kan pekchanh khawh hna lai ti kha theih cio a rak si lo. Cu bantuk ah cun kan Khrihfabu hna hi lam kaupi ongmi si tuah usih law mi tampi nih an hon pekchanhnak hmun si tuah usih law mi tampi a bawmchanmi hmun khi si tuah usih law ti khi tuzing ah hin sawm zong kan duh hna i Pathian nih a kan fialmi rian zong a si ko tiah zumhnak ruahchannak zong ka nei. Samaria minu hi Jesuh Khrih he an i ton tikah a khuaram mi hna kha a sia a herh i a chungkhar mi hna kha a sia a herh hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun a rannak in khua chungah a kal i Messiah ka hmuh dah kaw tiah a va chimh hna tikah mi tampi Jesuh sinah an ra i a ti. Jesuh cu kan riahpi ko tiah an nawl tikah Samaria khua chungah zan hnih a campi hna ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Samaria mi hna nih an timi cu nangmah nih minu kha nangmah nih na kan chimh ruangah si loin kanmah hrimhrim nih Jesuh a bia kan theih caah khamhtu hrimhrim a si ti kan fiang tiah an ti. Nihin ah hin dawtmi u le nau hna, tuchun ah kan chungkhar cio, kan sahlawh kan khua kan ram cio hi saharnak thinlung nganpi he Bawi Jesuh Khrih ka hram ah a ṭhihruaimi si hna usih ti zong he a pahnihnak ah sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Chungkhar kan timi hi a rak biapi tuknak hmun a si i Kan chungkhar, kan u, kan nau, kan fanu, kan fapa, kan innpa, kan chakthlang, kan sang, kan zawl, kan Khrihfabu nih a nung Pathian cu nangmah nih na kan chimh thawngin si loin kanmah hrimhrim nih kan hmuh i kanmah hrimhrim nih kan theih ruangah khamhtu a si kan ti i an ti khawh cio nakhnga nu le pa vialte nihin ah kan dihlak hi ṭuanvo kan nei ko ti kha chim ṭhan ka duh. Missionary minthangmi lakah pakhat Robert Moffat timi a min a thang ngaingaimi kong ka rel tikah thazaang ka lak ngaingaimi a um. Amah cu 1790 ah a chuakmi a si i sifak santlai lo taktak chungkhar in a chuak. Scotland ah a ummi an si. A ngakchia tein sianginn a kai kho lo. Bible sianginn zong a kai kho bal lo nain missionary ah a min thang ngaingaimi pakhat a si. I amah cu a nu le a pa hi Pathian a ṭihzah taktakmi Presbyterian an si. I an chungkhar ah an ngakchiat lio tein Pathian bia le hla an chimh hna. Mah lawng si loin khuasik zan meipung an i toh pah ah mei an i toh pah ah missionary kong hi a nu nih tuanbia a relpiak tawn hna a ti. Cun a ṭhang i kum 14 a si tiang khan ngakchia kan ti cu zeihmanh a cang rih lo. Kum 14 a si in dumtuah a va cawng mi sinah cun kum 16 a si tikah Reverend Ruby timi thawngṭha chim a theih tikah a thinlung ah a suk tuk i Pathian rian ṭuan a duh tuk, mission rian ṭuan a duh tuk ve. Cucaah cun voikhat cu atu bantuk mission ṭuannak ding caah thawhlawm an kholh i Kanmah bantuk hin thawhlawm kholhnak hi an nei lo, limban in thawhlawm an kholh ti a si. Cu lio ah cun thawhlawm an kholhnak ah khan cu an limban thawhlawm an kholhnak limban cu a lak i ṭuang ah a chiah i ti a cungah a kai. Kei cu pek awk zeihmanh ka nei lo mission caah cun. Cucaah cun ka pumpaluk ning te hin kai pe a ti ti a si. Moffat a pumpaluk tein mission ṭuannak ah thawhlawm tiang a rak i pek khawhnak a ruang hi a nu nih a pa nih inn tein ṭha tein a cawnpiak hna i mission kong ṭha tein a rak chimh hna ruangah a si lo kan ti kho lo. Cu pinah Moffat Thawngṭha chim a duh tuk, Africa ram ah kal a duh tuk. London Mission Society ah a va sok asinain ca a thiam lo caah an pe duh lo. A sohluah kha an cohlang duh lo. Mah tikah zeidah a tuah ti ahcun Reverend Ruby inn pawng ah ai ṭhial riangmang i a ti. kum khat chung makha pastor pa sin ah khan Bible ca a cawng. Mah hnu cun a sok ṭhan i Africa ram ah an kalter. Africa ram ah cathiam lo hrat kan ti cu thawngṭha a va chim lengmang duh a si khawh chungin a cawlcang nain kum 13 a si tiang zumtu pakhat hmanh a hmu lo. A thlahtu hna nih a hi hna nupa hi santlai lo an si lai kan auh ṭhan hna a ṭha lai tiah an ti. Asinain kan i zuam rih ko lai an ti. Thla kan campiak ko u, kan i zuam rih ko lai tiah an ti. An i zuam i a hnu ahcun mi tampi thlarau a tlaumi mi tampi an tlaih hna i kum 50 le kum thum chung Africa ram ah Pathian rian an ṭuan ti kha a konglam ah kan hmuhmi a si. Mission rian Moffat te nih mission rian an ṭuan tikah hin hmakhat te ah a theipar an rak hmu lo. Mission rian kan ṭuan tikah hin caan tampi ah a theipar hmakhat te ah kan i ruahchan tawn. Kum khat, kum hnih, kum thum hna kan ṭuan i theipar a chuah zokzok lo tikah ziah missionary ma santlai hnga lo, zeithlah cang hnga kan ti kan lung a dong tawn. Sihmanhsehlaw Moffat cu kum 13 tiang a lung a dong lo ti hi kan hmuhmi si. Cucu pei Baibal nih atu nai zongah kan hon relmi Baibal nih a tuhtu le a zuntu an i lawmh caan a phan lai a ti. Mi cheukhat nih an rak tuh, an zun ta lo. Sihmanhsehlaw a hnu in a ṭuanmi hna nih tampi an zun tikah kanmah nih kan ṭuanmi ruangah rak si loin hmasa i a rak ṭuanmi hna an ṭuan man kha a hnu i ṭuanmi nih kan zunmi a si tawn. A cheukhat nih nihin ah kan tuh len nain kan zun lo. Sihmanhsehlaw kanmah hnu i a ra dingmi nih tampi an rak zun khawh ti kha Baibal zong nih fiang tein a kan chimhmi a si i Moffat sin zong ah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Missionary rian a ṭuanmi hna hi lungdong loin Pathian rian a rak ṭuanmi an si. Moffat cu kum 13 chung Pathian rian a ṭuan lawng si loin William Carey kum kua a ṭuan hnu lawngah zumtu pakhat te a hmuh ti kha a konglam kan hmuhmi a si. Judson kum ruk a ṭuan hnu lawngah zumtu an hmuh. Carson le Laura kum ruk an ṭuan hnu lawngah zumtu an hmuh ti kha kan hmuhmi si. Lungdong lo tein missionary hna nih rian an rak ṭuan caah nihin ah theipar tampi kan hmuhmi hi a si. Nihin ah dawtmi zumtu u le nau hna mission rian kan ṭuan tikah hin kan lungdong hin hlah seh. Nihin ah theipar kan zun lo hmanh ah kan hnu a ra dingmi nih an zun hrimhrim lai. Ma cucu pei Judson nih Kawlram i kan tuhmi thlaici hna hi Zion tlang ah kan zun ṭhan te lai a timi kha si cu. Cucaah cun nihin ah lungdong loin lungdong loin Pathian rian a kan fialmi hi lungdong loin ṭuan ko hna usih ti zong kha sawm ṭhan kan duh hna. Robert Moffat hi ka van uar khunnak pakhat cu fa pahra a nei. Cu a fale pahra chungah pathum an thi, pasarih an nung. Cu pasarih a nungmi chungah minung panga nih Pathian rian an ṭuan ṭhan ee a ti. Zeitluk zumh awk tlak Pathian rian ṭuan nupa dah an si. Zohhmanh, an fanu an fapa hna muihnak chungin ceunak chungah mi tampi an chuahpi hna lawng si loin Pathian rian ṭuantu dirhmun ah an ṭhithruai khawh hna. Zeitluk in dah an cungah Pathian a lung a hei i lawmh hnga? Africa zumtu tampi Pathian kehram ah Jesuh Khrih kehram ah an ṭhithruai hna lawng si loin an fanu an fapa Jesuh Khrih kehram ah an hruai hna. Pathian zumh awk tlak a rian ṭuantu ṭha an ser hna. Cutluk zumh awk a tlakmi nupa cu nihin ah hin kannih zong nih hin an sinin cawng ve hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Nihin ah hin Pathian rian hi kan dihlak te fial kan si. Mission rian hi Pathian nih a kan fialmi rian, Bawipa Jesuh Khrih a fial bantukin Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian a si. Muihnak chungah a um cuahmahmi hna ceunak chungah an phak khawh nakhnga dingah kan dihlak te hi ṭuanvo kan neih caah nihin in lungdong lo tein ṭuan cio ko hna usih, thazaang chuah cio ko hna usih ti kha tuzing thawngṭha nih sawm a kan duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.